أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، عند ذكر الأولياء تنزل الرحمات. صدق الله العظيم. Kembali di dalam kesempatan yang berbahagia ini, marilah kita senantiasa mengucapkan rasa puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan Alhamdulillah. Yang mana kita kembali di dalam kesempatan ini masih diberikannya, yaitu salah satu nikmat yang paling besar, yaitu panjang umur, sehat badan, murah rezeki. Alhamdulillah. Kemudian salawat dan salam, marilah kembali, jangan sampai kering-keringnya bibir kita mengucap Allahumma salli ala sayyidina Muhammad atau sallallahu ala Muhammad atau sallallahu ala Muhammad. Nah, alhamdulillah, kita majlis kita mudah-mudahan kawa terus-terusan dimulai dengan sholawat, karena kita nang kaya ini kadada berkah melainkan dengan sholawat. Nah, jadi majlis yang apabilanya dibacakan sholawat, nah, maka majlis tersebut akan dipandang oleh Allah dengan pandangan rahmat. Nah, arti rahmat itu kasih sayang. Nah, apa kasih sayangnya nyata banar kan, baru bapak-bapak sudah dapat banyu teh lawan wadai. Ya Allah. Nah, kemudian malam ini, ujar komandan tadi, kita malam ini guru aja ada bahajat, misalnya membaca manakib, ujar sidin. Nah, jadi kita malam ini acaranya membaca manakib, yaitu daripada Syekh Muhammad Samman. Alhamdulillah, kabul hajat. Ya Allah. Nah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية، وخصصه بحمل أسراره، وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسرار الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية، وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبي السور، وعلى آله وصحبه وتابعيهم في سبيل النور، أما بعد. Kemudian daripada itu, maka berkatalah Syekh Siddiq Al-Madani Khalifah Sayyidi Syekh Said Muhammad bin Abdul Karim Al-Qadiri Al-Hasani As-Samman Al-Madani radhiyallahu anhu. Hai segala saudaraku, manakala aku dengar dan aku lihat akan riwayat-riwayat daripada guruku, daripada hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bermula pada ketika dibaca manakib aulia Allah itu, diturunkan oleh Allah beberapa rahmat atas orang yang membacanya dan orang yang hadir mandangarakannya. Nah, jadi kita alhamdulillah. Jadi ujar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inda dzikril auliya'u tanzilur ruhamat." Apabila dibacakan manakib, nah, kembali manakib itu bahasanya itu bahasa kerennya, bahasa kitabnya manakib. Lamun kita handak paham, yaitu apabila bakakesahan. Nah, kan itu juga terjemah sedikit. Nah, Yang mana nang dikisahkan tersebut adalah bubuhan kisah wali-wali Allah. Nah, tentunya kisahnya ini nang bagus-bagus. Lamun kisah nang kada bagus tu ngarannya manyambati. Nah, jadi kita nang bagus-bagus. Maka ujar Nabi, "Inda zikril auliya'u tanzilur ruhamat." Nah, apabila dibacakan bakakisahan, yaitu masalah seorang wali, wali nang mana aja tu. Nah, kebetulan malam ini kita membaca manaqib daripada Syekh Muhammad Samman Al-Madani. Nah, kena sampai seumpamanya ada nang membaca pulang manaqib Guru Sakumpul, iya jua. Manaqib Datu Kalampayan, iya jua. Pokoknya manaqib wali-wali siapa aja, maka Allah akan manurunakan rahmat lawan nang mambacanya dan hadir mandangarakannya. Alhamdulillah, ulun rumah papapaan sudah dapat rahmat, ya Allah. Banyu teh sacangkir, wadai sabuting. Nah, situ rahmat sudah tuh. Nah, belum lagi kita alhamdulillah umur ada. Nah, badan kita masih sehat. Nah, kada bisa kapagatan duit. Alhamdulillah, itu rahmat aja tuh. Nangapa garang jar kisahnya rahmat, kan urang banyak menyambat benar ja. Nah, rahmat itu adalah kasih sayang Allah. Nah, lamunnya Allah sudah sayang, iya jua nang kadang-kadang nang kada dipinta tuh, ya tuh dibari. Nah, jadi kita tuh mudah-mudahan ai satu kita niat malam ini kembali dengan niat yang sama, yaitu mencari, menuntut ilmu, mencari rahmat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini nah temannya. Nang mana? Walinya, walinya datang dah. Ah, putar balik, putar balik. Nah, nah, nah. Walinya, nah. Ada. Jadi tadi apabila kita membaca manaqib, nah malam ini kebetulan kita pas tabarung kita membaca manaqib Syekh Muhammad Samman, maka kita yakin Allah senantiasa memberi rahmat lawan kita barataan. Nah, itu niat kita satu aja, mencari rahmat. Hidup ini sebuting aja sebenarnya nang dicari itu rahmatnya aja. Jadi mun sudah urang tu dapat rahmat ni, ya hidupnya nyaman, aman, damai, tentram tuh, ya kah. Ujar sidin serta dietikadkannya dengan yakin hatinya bahwasanya orang itu benar-benar waliullah. Dan aku lihat pula beberapa murid yang dahulu itu mengarang ia akan manaqib gurunya serta dibacanya pada tiap-tiap tahun sekali, yaitu pada hari ketika wafatnya, serta membaca Quran dan tahlil dan bersedekah mana sekuasanya, tetapi hendaklah bersama-sama dengan orang banyak. Maka tatkala aku dengar yang demikian itu, yakni riwayat yang tersebut itu, maka sukalah hatiku mengerjakan seperti yang demikian itu atas sekedar pahamanku yang bebal ini. Nah, jadi nih urang nang luar biasa ilmunya sudah nang kawa mangarang manaqib, manaqib itu kan urang hebat sudah tuh. Nah, nang kaya manaqib Guru Sakumpul kawa mangarang, berarti urang tuh hebat, alim luar biasa. Nah, apalagi kawa mangarang manaqib sama-sama, nah, luar biasa. Nah, sadang itu pun sidin mengakui sidin sakadar pahamanku yang bungul ngini, jar sidin. Nah, sesuai aja ya Allah. Jadi kita menuntut ilmu sekali lagi, mudah-mudahannya jangan sampai pintar. Sasebungul ja kita. Kanapa? Urang nang mangarang manaqib Syekh Muhammad Samman ni luar biasa. Waktunya mungkin sejaman, yang jelas ilmunya melaut. Lalu sidin masih bapadah sekadar pahamanku yang bebal ini. Nah, masih bapadah bungul sidin, sebabnya urang nang sasar bapintar itu sasar bungul, urang sasar bungul sasar pintar, itu tuh anunya. Serta aku himpunkan akan satangah karamat guruku, yaitu Sayyidi Syekh Muhammad Samman radhiyallahu anhu. Beliau adalah seorang ahli syariat wa thariqat wa hakikat, yaitu kutub dalam negeri Madinatur Rasul. Barang siapa berkehendak akan ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, padahal tiada minta izin kepadanya, niscaya adalah ziarahnya itu sia-sia, jikalau sah pada zahirnya sekalipun. Dan adalah tabiatnya radhiyallahu anhu, ya kasih sayang kepada orang yang thalibul ilmi dan kepada orang yang ahli alim-alim dan orang yang soleh-soleh, dan kepada segala fakir dan miskin. Dan lagi pula ia suka berkhidmat kepada segala orang yang datang ziarah ke kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, daripada orang yang soleh-soleh dan segala orang yang awam dan khawas. Syahdan adalah halnya Tuan Syekh Muhammad Samman itu, yaitu selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Nah, jadi ini nang kita ambil. Nah, ya kalo, biar seumpamanya ilmunya luar biasa, biar seumpamanya kemuliaannya luar biasa, biar seumpamanya kehebatannya luar biasa, mun pacangan kada tapi ingat lawan Allah. Nah, itu tuh. Jadi, ciri orang nang banyak baisi dosa, ini kisahnya urang cirinya nih, yaitu siang dan malam inya banyak kada ingat lawan Allah. Nah, lalu tadi Syekh Muhammad Samman selalu di dalam zikrullah siang dan malam, berarti si Muhammad Samman tu wajar aja dijadikan wali. Kanapa? Karena sidin kada balupaan lawan Tuhan. Maksudnya nang dibawa sidin siang dan malam kada lain adalah kisah Allah. Nah, jadi kita alhamdulillah rasuk nih kayaknya nih. Jadi nang kaya apa kena pakaian Syekh Muhammad Samman nang jadi sampai jadi wali toh? Mungkin gitu kan. Nah, inya kaya ini, kalau saumpamanya kita toh ada bisi guru pariannya. Oh, guru unda tuh nyawa hebat luar biasa. Bakaramat pokoknya top tuh. Nah, itu masih biasa lagi. Nah, tapi kalau nya nang handak luar biasa nang kaya apa? Nah, nang kaya apa kita toh kawa maikuti gawian guru tuh. Nah, itu nah hebat tuh. Jadi jangan kisahnya aja, nang iyanya tuh pakaian sidin nang kaya apa, kan nang kaya itu. Jadi pakaian Syekh Muhammad Samman nang kaya apa? Nang jelas dulu sidin selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Kita tarus dulu. Dan ia suka uzlah, artinya menjauhi dari bercampur dengan manusia dan masuk khalwatnya. Nah, pertanyaannya, nah, lamun kita nih lah, seumpamanya lamun ingkas membaca itu aja, sidin suka uzlah, menjauhi daripada bercampur dengan manusia dan masuk khalwatnya, kikira kawalah? Parasa ulun kada kawa, pai. Parasa ulun kada kawa. Nah, jadi maksudnya Syekh Muhammad Samman ini artinya suka uzlah, menjauhi daripada bercampur dengan manusia. Pada hakikatnya, pada zahirnya seorang wali itu tatapnya bakakawanan. Nah, tapi nang uzlah tadi kada lain adalah hati lawan Allah. Nah, itu buhan pakaian wali tuh. Makanya buhan wali-wali itu kadang-kadang katuju kakawanan jua. Urang barokoan, baroko jua sidin. Urang bagagayaan, bagaya jua sidin. Nah, urang kasana kamari katuju jua sidin. Nah, itu ngarannya disebut dengan katuju jua bakakawanan. Nah, tapi ujar si Muhammad Samman, sidin suka uzlah, menjauhi dari bercampur dengan manusia. Maksudnya batang tubuh sidin tatap bakakawanan, tatap artinya dengan manusia, tapi hati lawan Allah. Lamunnya seumpamanya beranai di sini kada bacampur manusia, mapa handak dakwah. Tah, lamun seumpamanya sidin di rumah haja, mapa handak malajar ilmu. Nah, biar seumpamanya di rumah jua mambuka ilmu pelajaran, nah, urang datangan kalu nang ini tatap ai bakawan jua. Nah, seumpamanya lagi, kalu ai kina kada paham kan maksudnya jong haluat ja, kan itu. Bahaluat itu sebenarnya bersunyi daripada manusia paling sedikit seumpamanya sajam. Itu haluat. Mun ujar paguruan bahari, haluat itu nang ai ada dua. Yang pertama yaitu haluat nang basambunyi, yang kedua yaitu haluat bajalan. Nah, jadi Syekh Muhammad Samman, bubuhan wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala, inya banyak memakai nang kedua, yaitu inya Syekh Muhammad Samman dan sebagainya, yaitu haluat bajalan. Nah, kawa kada? Ya kalo, lamun di dalam kamar kan wajar aja kadada gangguan. No, matik tasbih, baca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Kawa ingat lawan Tuhan, oh biasa. Inya kadada gangguan. Nah, coba seumpamanya kita bajalan, turun ka pasar, turun seumpamanya ka mana, ka pantai, ka gunung, ka laut dan sebagainya, kawakah kita di situ ingat lawan Allah? Apabilanya kawa, nah itu ngarannya luar biasa yang disebut dengan khalwat bajalan. Syekh Muhammad Saman selalu di dalam khalwatnya suka uzlah, berjauh daripada bercampur dengan manusia. Kemudian, saumpamanya kita kada paham jua. Nah, kada mungkin kalau manusia ni kawa hidup sorongan. Ya kalau pian seumpamanya handak bahaluat tulak ka pahumaan, baulah lampau pariannya. Nah, 10 kali seumpamanya handak bahinip, suatu saat pian bisa, ya ka ibarat tu kehabisan rokok, wahini berokok kerennya. Ka mana pian mancari anu rokok? Ka warung. Ya lah, turun ai ka andi situ ada warung. Nah, di jalan tu aja sudah nah, sudah tatamu manusia. Ka mana guru? Cari rokok jar guru, ya Allah. Nah, kena tatakun sampai ka warung, "Cil, adakah rokok?" Pahit banar liur nah, kawa lah? Kada kawa. Nah, saumpamanya jua nah, kawa baranai lambat laun parut bisa garorokan. Nang kaya kita jua, Pak ai, Bu ai, di rumah tu seharian, pokoknya laki kadada, bini kadada, kadada nang memasak, nah baranai di rumah dulu. Bah, hakun lah garorokan parut, pasti turun ka pasar, paling kada banar tu mancari nasi kuning. Batamu pulang lawan manusia. Nah, yang jelas kita hidup kada kawa tapisah lawan nang ngarannya manusia. Nah, jadi itu khalwat Syekh Muhammad Seman, yaitu uzlah bercampur dengan manusia badannya, tapi hati sidin nang balain, artinya ingat lawan Allah. Mudah-mudahan kita kawa. Nah, kaitu tuh. Cuman pulang pakaian sidin nang ujar sidin tadi tu zikrullah siang dan malam. Kamudian lagi ujar Syekh Muhammad Saman, lazimkan oleh kamu, hai segala muridku, sembahyang lima waktu berjamaah. Nah, jadi ini kalau seumpamanya kita, Jun, ada bisi guru nang hebat tu, gurunda, oh, jar, ya Allah, tu nyawa tahulah, jar, nang anu tu gurunda, jar, tu biasa aja. Tu, nang anu tu, jar, nang harat benyanyi tu, jar, nang luar biasa itu tu, gurunda tahulah nyawa, jar, tu biasa. Nah, tapi nang luar biasa nang guru tadi tu nah maanggap murid tu muridnya, jar sidin. Nah, berarti sudah mentok tu. Nah, sama Syekh Muhammad Saman, mudah-mudahan ai, ujar sidin, wahai segala muridku, mudah-mudahan kita ni dipada sidin murid. Nah, kita tuh, Pak ai, Bu ai, seumpamanya dicintai babinian atau lalakian, biasa aja. Ujar babiniannya, "I love you," biasa ngitu bae. Nah, tapi nang luar biasanya, nah, kita toh mencintai babinian biasa. Biasa aja kalau gitu jawabnya. Nah, yang luar biasa tadi, babinian tadi nang cinta lawan kita. Nah, ngitu nang kita cari. Jadi mudah-mudahan ai kita dianggap Syekh Muhammad Saman murid sidin. Nah, lalu pulang kaya apa pamakaian Syekh Muhammad Saman, kaya apa perjalanan sidin di dalam amalia sidin, apa ilmu yang dipakai sidin. Nah, itu hikmah daripada membaca munakib ya. Ulun kadang-kadang membaca munakib, nang kaya membaca munakib Syekh Muhammad Saman ni hafal ja barataan, hafal. Nah, tapi ujar ulun tu, amun kawa kita neh mambaca manakib atau mandangar manakib, munnya kawa sauting barang kita bawa bulik. Jadi ada ngarannya barkatnya. Tinggal baca, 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 bulikan bingung jua ai. Dapatlah rahmat, dapat jua. Cuman jaka ibat rasa tu kurang. Kanapa? Ilmunya kada dapat. Nah, kaya itu. Jadi mudah-mudahan kita malam ini kembali satu rahmatnya dapat, ilmunya kita dapat. Nah, kaya itu toh. Jadi ujar Syekh Muhammad Saman, lazimkanlah oleh kamu, hai segala muridku, sembahyang lima waktu berjamaah. Nah, jadi di antara suruhannya yaitu sembahyang lima waktu berjamaah. Lamunnya kada kawa lima waktu, maghrib barang. Munnya kada kawa, isya barang. Munnya kada kawa jua subuh banar, munnya kada kawa jua saminggu sakali barang bajamaah. Kena ditakuni jar bahasanya tanda ujar jua. Bisalah lagi hidup bajamaah, lalu bisa angkat tangan, bisa. Ya Allah, nah. Kamudian napa lagi sambahyang Jumat dan mambanyakkan akan zikrullah ghuduwwan wa 'ashiyyan qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum. Nah, jadi ujar si Muhammad Salman, "Hai muridku, lazimkanlah oleh kamu," maksudnya lazimkan tu biasaakan, dilatih. Nah, lazimkan olehmu zikrullah siang dan malam. Nah, ghuduwwan wa 'ashiyyan qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum, waktu ikam badiri, waktu ikam baduduk, dan waktu ikam barabah. Syekh Muhammad Salman tu. Nah, jadi pada intinya siang dan malam selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Nang kaya apa tadi? Nah, badiri seumpamanya kita ingat kalo ilmu nang pelajaran kita amal makrifat kada lain. Nang kita pelajari itu sesungguhnya adalah ilmu bubuhan wali sebenarnya. Nah, badiri kita. Nah, ulun rasukakan nah. Qiyaman, ujar si Muhammad Salman, ikam ingat waktu badiri, pian tadi ka sini manuntut ilmu, ulun batakun nah, bajalan tu badiri kah, baduduk kah? Nah, badiri kalo, badiri kalo, bajalan ka sini. Ulun kada guru ai jar, ulun basapida motor ja, limbah tuntung basapida motor, balimbah badiri jua ai. Iya kalo. Nah, lalu semalam kaya apa nang kita supaya ingat bahwasanya badiri, ingat dengan Allah kada lain adalah kisah Allah. Woi, sekalinya aku badiri ni masih ada kudrat iradat Allah, kawa daya upayanya, kawa badiri, iya kada. Nah, lalu pian tahu, oh, aku ni badiri pang nih, ulun badiri nah, panat nah lawas kada badiri, nah, nah, ulun badiri, biar aja nah, nah, badiri kalo, nah, lalu ulun badiri ini, satu dulu ada kudrat iradat ulun nang dibari, nang diandaki, nah, kawa bahasanya daya dan upayanya. Ilmunya, nah, rasuk kalo lawan pelajaran kita, iya pakaian bubuhan wali jar ulun. Nah, ilmunya, oh, ulun ni tahu badiri nah. Kan kaitu. Nah, lalu tadi ulun nang badiri ngini nah, hidup ulun. Nah, pian paham badahulu sudah tu. Jadi, dia tu tuntut kena ilmu tu satu pacah 10, satu pacah 100, satu pacah 1000. Nah, limbahnya tadi ulun parhatan badiri, mandangar ai ulun nah mik nah, mandangar sorangan. Imbahnya parhatan badiri, malihat, biar nang bajalan-jalan tapi tatapi badiri jua ya kalo. Nah, limbahnya itu bapander sambil badiri nah. Oh, kudrat iradat ini ampun sifat Allah pang nih. Berarti kada ampunku, berarti kisah Allah, berarti aku sabigian ni kada lain kisah Allah. Ingat tuh pian, kisah Tuhan tuh. Kamana aja tuh sudah tuh. Oh, ilmunya nang aku bawa ni ilmu Allah pang nih. Oh, aku ni hidup pang nih. Oh, hidup ni daripada hayat, hayat daripada hidup. Oh, berarti nang hidup ni sifat Tuhan. Berarti aku badiri ni kada lain kada kisahku, zikrullah artinya kan kisah Allah pang nih. Kaitu tuh bahasanya. Nah, lalu tadi sudah kita paham, qiyaman, badiri, ujar sidin Syekh Muhammad Saman, wahai segala muridku, lazimkanlah olehmu zikrullah siang dan malam. Banyak-banyak ingat lawan Allah, maksudnya ingat lawan Allah, artinya badiri tuh kisah Allah tuh. Ini kan pelajaran bahasanya pas banar nah, kitabnya jadi rasuk, alhamdulillah. Nah, limbahnya qiyaman wa qu'udan, duduk pulang ulun nah. Kisah anggaplah ni ilmu sidin nih, nang kita mudah-mudahan kita belajaran sudah lawas amal makrifat sasar paham, sasar tarang. Nah, ingat lawan Allah waktu baduduk, satu aja, alhamdulillah, lalu masih hidup aku nah. Nah, iya kalo masuk pulang kalo. Nah, yakanya aku kada hidup nah, mana aku kawa baduduk? Sudah sabujur bangkai, kada kawa aku baduduk. Iya kada? Nah, limbahnya baduduk tadi qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubikum, dan limbahnya duduk, kita nih badiri ka sini bajalan. Limbah bajalan, dudukan kalo. Nah, limbah dudukan kena bulik bajalan pulang, duduk pulang, kalapahan, spring bed mahadang. Ya kalo pala barabah, ya, limbah barabah uma nah nyamannya, alhamdulillah. Iya kada? Nah, kalau urang nang ingat di situ pian syukur tarus to, alhamdulillah. Nah, barabah tadi kita maitihi nikmat daripada Allah, yaitu satu aja, kita masih hidup. Nah, ingat, berarti ada masih lagi kudrat iradat di batang tubuhku, kawa aku barabah. Nah, ilmunya tahu, oh, aku ni mantuk datang pangajian, nah, uyuh banar barabah, nyaman banar. Nah, begitu, alhamdulillah masih hidup. Nah, alhamdulillah mandangar, malihat bapandir kawa. Oh, berarti aku nang barabah ini ingat dengan Allah, bahwasanya maksudnya zikrullah kada lain adalah kisah Allah. Masuk kalo. Nah, di mana handak lupanya? Nah, bahkan salah seorang wali Allah Subhanahu wa Ta'ala wani bapadah, ujar wali, apabilanya aku terlintas di dalam hatiku sedikit aja lupa dengan Allah, maka aku menyatakan diriku murtad, ujar sidin wali. Nah, cuma mun kita jangan wani-wani nang kaya itulah. Urang wali, kita wala. Kita jauh banar. Bahasanya urang, pakaian urang siang dan malam ingat lawan Allah, kita ingat lawan aluh. Ya kalo bahasanya badiri surang ingat lawan Tuhan, inya kada. Duduk urang ingat, inya kada. Barabah ingat kada. Nang iyanya tu, wah, ja, hahaha, ja, kawa aku bajalan nah. Bahasanya tu. Nah, habiskah sudah di situ Syekh Muhammad Samman? Kada. Limbahnya sidin tadi ujar sidin, ingat-ingat ikam waktu badiri, ingat-ingat ikam waktu baduduk, ingat-ingat ikam waktu barabah, kamudian limbahnya itu lazimkan olehmu musyahadah wahdatul af'al, musyahadah wahdatus sifat dan wahdatul zat, kana kada? Nah, maksudnya musyahadah wahdatul af'al. Nah, malam ini kita gagawaian, nah, kita membuka tiga ni barang, nah. Karena kenapa kita sudah dasar saban minggu nang kita pelajari dasar ini. Jadi sesuai, oh, berarti ini pakaian bubuhan wali dasar. Bubuhan wali itu dasar gawiannya musyahadah siang dan malam. Napa nang dimusyahadahkannya? Satu, wahdatul af'al, wahdatus sifat, dan wahdatul zat. Nang ujung-ujungnya tadi, satu kada lain adalah dasar kisah Allah. Cumalah mun seumpamanya sudah paham, jangan jua kada sembahyang. Nya ada jua pian, bah, kada apa-apa ja, kada sembahyang, kisah Tuhan jua ja. Jar ulun itu tahu. Nah, kalau kita seumpamanya sudah paham, nah, handak merasaakan kebesarannya, handak melihat kemuliaannya, handak merasakan lamak manisnya, iya yang dibawa ditutupi dengan syariat. Lamun pian tuh kada badiri, tahulah arti badiri. Syariat ngarannya badiri tu, wai. Nah, lamun pian tuh kada baduduk, tahulah kaya apa nyamannya baduduk. Syariat ngarannya baduduk tu. Nah, lamun pian tuh seumpamanya kada barabah, tahulah nyamannya barabah. Nah, syariat. Nah, lalu handak marasakan luar biasa memandang satu makrifat daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya nang dipandangnya di dalam ibadah, sumbahyang contoh. Nah, sholli fardal maghribi salasa rakaatin imaman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Syariat tuh. Nah, cuma di dalam sumbahyang tadi tu langkap banar sudah kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar. Nang berperan urang sumbahyang tadi satu aja, lantaran hidup. Cuma jakanya mati kada kawa. Nah, pulang seumpamanya, wah, mun nang kaya itu ja, udah ja, kada syariat lagi ja. Urang handak kanyang toh, maulah kada makan dulu. Urang handak makan, maulah dulu kada nukar ka toko nukar baras. Tukar baras syariat dulu tuh. Amun urang kampung tuh ya, jar ulun, mun handak makan dulu inya bahuma, basyariat. Nah, mamalai bahasanya. Ya kalo? Nah, limbah dipalai, dilampak. Kan syariat tarus dulu tuh. Limbah malampak, malacak. Ya kalo? Nah, limbah dilacak, batanam. Nah, limbah ditanam, di apa? Dikatam. Nah, limbah dikatam, bawa lu ke pabrik dulu, ya kalo, kan mau langsung dimakan, ya kalo. Nah, dimakan. Nah, limbah dimakan, pahabisannya napa? Diheraakan. Ya dah, itu syariat tuh. Nah, mulai mamalai sudah membawa sifat Tuhan. Nah, sampai mangatam, sampai bahera ka dalam WC tuh dulu kada kawa kita meninggal kisah Allah. Coba kawa lah pian ka WC. Kada kawa, nang jelas dulu mahajan tu nah, mun kada kawa mahajan napa ujung-ujungnya rumah sakit. Kawa, alhamdulillah, masalah ganal halusnya nang kaluar tu jangan diitihi. Nah, ya kalo. Nah, lalu bubuhan wali-wali tadi, inya apabilanya sudah luar biasa ma'rifatnya, lalu inya ditutupi dengan yang namanya syariat. Asy-syari'atun bila haqiqatun atilah wal haqiqatun bila syari'atun batilah. Nah, urang nang bahakikat banar haja kada basyariat, parai. Itu tuh. Sama pin handak makan sumpamanya tuh tadi, barana jadi kamanda ja, mun handak kanyang, kanyang ai ja. Iih, mun pian sudah jadi wali majejub, ya kaya ibarat urang tuh sudah malaikat, sudah bidadari matai ka kamar, ngurus jua ai awak, lapar jua ai. Nah, kaitu tuh. Kamudian asyari'atun bila haqiqatun, syariat nang kada bahakikat, gumpa parai maginnya ai. Nah, lalu tadi asyarikatun baina wasyarik, asyarikatun wal haqiqatun, barang siapa nang basyariat bahakikat, faqad tahaqqaq, itu nang bujur, itulah kisah bubuhan wali. Nah, lalu sasudah ingat siang, malam, badiri, baduduk, barabah. Nangapa nang diingatakan? Waktu badiri, musyahadah, waktu baduduk, musyahadah, waktu barabah, musyahadah. Yang pertama, ujar sidin katuju musyahadah wahdatul abad. Nih, Syekh Muhammad Saman. Jadilah urang mambaca manaqib tu memang kan diadakan tulisannya di manaqib ini, maksud pengarang tu jalasakan, ya kalo. Lamun cuma mun manjalasakan tanggung-tanggungnya, ya bulik kada sumbahiyangan. Habis kisah tadi. Nah, lalu ujar sidin musyahadah wahdatul af'al. Nah, di sini kita harus paham pulang bahasa atau kaidah. Nah, kalau bahasa kerennya, bahasa kitab ma'rifatnya, ya musyahadah. Dulu musyahadah sambatannya. Nah, kalau kita bahasakan seumpamanya bahasa Indonesia, melihat. Nah, am sudah mula tu, aku kada paham dulu musyahadah tu, sangkan sekolah ja bahasa tu, musyahadah ja harat banar, lain kada. Nah, kalau dibahasakan bahasa kampung, napa bahasa kampung? Manjinaki ja. Ayo kalo, ini ulun pengen manjanaki nah, manjanaki pian. Nah, iya tu masuk tu sudah musyahadah kah. Kalau dibahasakan orang nang berkasih sayangan, napa tu? Yaitu memandangmu. Nah, kaitu tu judulnya mun urang tu bakasih sayangan, bah, lalu memandangmu. Ujar ya Allah. Nah, itu. Ya Allah. Bahasanya tadi. Nah, lalu tadi nangapa waktu kita badiri, nangapa nang dipandang? Satu ujar sidin musyahadah wahdatul af'al. Nang nyaman kita dahuluakan musyahadah wahdatus sifat. Nah, ini sini ada tiga, musyahadah wahdatul af'al, wahdatus sifat, dan wahdatul zat. Minya habis kisah nang tiga nih, habis carita ini ke. Nah, lalu tadi kita di badiri tadi kita pandang, kita itihi, kita lihati, kita jinaki, kita memandang. Nah, musyahadah wahdatus sifat, yaitu satu sifat yang adalah samunyaan itu adalah kisah Allah waktu badiri. Nah, ini masak-masak hitungannya nah. Jaka bahasa urang tu lawan contoh-contohnya mudah kita paham. Nah, waktu badiri. Nah, disuruh sidin musyahadah wahdatus sifat. Nah, lalu ulun sidin musyahadah memandang mitihi pian. Nah, pian berada mitihi tu. Nah, secara jahir kijip-kijip mata ulun kayanya, padahal secara hatinya pada hakikatnya memandang musyahadah wahdatus sifat yang samunyaan ini adalah sifat Allah. Nah, cuma ujarmu samalam kalau memandang masalah ilmu Allah Ta'ala jangan keluar daripada diri dulu. Nah, lalu kita pandangi wahdatus sifat nah. Oh, aku nang badiri tadi nah tabulik pulang kisah. Ini sakaya itu pian urang balajar masalah ilmu makrifat, masalah tauhid dasar nang kaka itu tergantung paham kadanya. Minya artinya paham diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala, pian sama minum banyu teh kalau sama lo. Nah, masalah manis lain-lain tuh pian. Ada anu, kenapa kah asal ada manis lalu jar, anu banyunya malam tadi bisa jauh berbanjar jar, jar situ kanapa rakungan seorang sini ba anu tabarung takana napa nih, napa corona. Jadi nyapang napa nih, pas dalam lalu rasa kada manis ujar kawan, liwar jar manis pang, nyaman pang, parak banar lawan Banjar, inya kada bermasalah. Ya kalo, nah jadi masing-masing kisah sama nang marasakan lain. Nah, lalu mamandang satu sifat, oh nang badiri tadi, nah kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, nah kaitu toh. Lalu tadi sifat Allah nang tujuh tu semalam ta'alluq kepada satu, yaitu nang di tangahan, yaitu si hayat, yaitu hidup. Nah, sifat Tuhan kalo. Nah, berarti musyahadah wahdatu sifat, memandang sifat kudrat iradat, artinya, oh, kadada kisahku pang nih. Berarti sifat Allah, berarti siapa? Kisah Allah. Ah, masak banar tuh pian tuh. Nah, limbahnya itu, nah, di dalam badiri, oh, aku ni kawa badiri ilmu sifat Allah, berarti nang badiri ini kada kisahku, kisah Allah. Nah, masak banar tuh. Nah, limbahnya itu tadi nyata banar badiri memandang satu sifat, yaitu sifat Allah yang bernama hayat. Wah, iya kanya seumpamanya aku kada hidup, kada kawa badiri bujuran lah. Ya kanya seumpamanya tuh takdir berbicara. Nah, kita sore tadi diambili Tuhan meninggal dunia, pian kada kawa lagi berjalan ke sini, habis cerita sudah. Parai lalu tu pang, kada ada lagi kisah badiri kada kawa, baduduk kada kawa, barabah pun kada kawa. Artinya kan dirabahkan. Lagi judulnya tadi. Nah, lalu tadi musyahadah wahdatu sifat nang kada lain waktu kita badiri kah, waktu kita baduduk kah, waktu kita barabah kah, memandang satu sifat, yaitu kita ni lantaran, yaitu hidup. Berarti nang harat siapa? Hidup. Nah, paham sudah kita tuh, nya sudah muyak saban minggu sudah masak banar, jadi paham banar sudah toh. Nah, kemudian ujar sidin lazim kalam musyahadah wahdatul af'al. Ini pakaian bubuhan wali Syekh Muhammad Saman. Makanya di dalam manakib tu ditulisakan ujar bahasa pengarang tu, jadi ditulis ni tarangakan, nya kaitu tu sebenarnya. Nang kaya ujar ulun kita tu belajaran cuma babul ma, ini menyatakan adalah kisah banyu. Banyu terbagi kepada empat. Nah, ceritakan tu nang kaya apa tu maksudnya. Satu banyu pumaan. Nah, pumaan tu kayak gini, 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 kan kaya itu toh. Nah, mudahan lah kita paham lah. Nah. Kemudian musyahadah wahdatul af'al. Nah, yang memandang kita waktu kita badiri, waktu kita baduduk, waktu kita barabah, kada lain satu adalah gawian Allah. Napa gawiannya? Kudratnya gawiannya, iradatnya gawiannya, hayatnya gawiannya, samanya gawian Allah, af'al gawian Allah, bapandir kalam adalah gawian masak tu. Nah, kemudian musyahadah wahdatul asma. Nah, wahdatul asma sini kada ditulis, kanapa? Nya ada aja sudah ngarannya tadi situ. Nah, kemudian musyahadah wahdatul zat. Nah, musyahadah memandang satu bahwasanya nang kawa badiri tadi, nang kawa baduduk tadi, nang kawa barabah tadi kada lain adalah dasar satu daripada kisah Allah. Nah, ulun tu paling nang nyaman banar tu di bawah kisah Allah. Jadi kita kada kisah di dunia ni. Ya, bahasa urang bahari tu, kita ni kada apa-apanya. Nah, lalu iya nang ujar urang tu bahasa kitabnya lah, dari kadada, kemudian kita ada, abis itu dada pulang. Nah, itu teh kalo. Nah, maksudnya daripada kita ni kadada, kita ni asalnya kadada kalo. Nah, kemudian cungkung-cungkungan ni nah. Imbah cungkung-cungkungan nyata banar mambawa kisah Tuhan. Mulai dikaluarakan, mulai diranakakan, mulai jadinya dari setetes air semalam, kemudian sampurna. Nah, kacungkungan mambawa siapa? Sifat Allah. Nah, jadi jelas banar tuh. Nah, lalu tadi sudah semuanya paham waktu berdiri, waktu baduduk, waktu barabah, musyahadah, memandang samunyaan kesah Tuhan, lalu di situ dan muraqabah nang bamanyakan akan istighfar dan sholawat. Habis itu amaliyahnya nangapa? Dasar banyak-banyak baca sholawat ni rahasianya. Nah, jadi mun handak seumpamanya kawa, kita nyaman banar tu lah. Waktu kita badiri kawa ingat lawan Allah. Nah, waktu kita baduduk kawa ingat lawan Allah. Waktu kita barabah kawa lawan Allah. Amalannya banyaki sholawat. Nah, dasar ngitu sudah paluntusnya. Jadi guru-guru kita tuh Sekumpul tuh luar biasa sholawat jua sih amaliyahnya. Makanya di dalam sini sudah habis masalah musyahadah, wahdatul af'al, wahdatul sifat, wahdatul zat, masalah seumpamanya zikrullah. Nah, amalannya tadi napa? Banyaki baca sholawat. Nah, limbahnya basalawat, istighfar. Ya, ini bahasa yakannya salawat tuh, pian lah. Siang dan malam kawa 10.000, istighfarnya ada 3.000, capat banar tuh paham. Kanapa? Karena orang nang banyak mambaca salawat, salawat tersebut manampati syekh, murabi, mursyid, itu kena nang manggedok rohani kita, nang kawa ingat karena salawat tadi dijadikan daripada Allah. Nah, kaya itu tuh, jadi amalannya banyaki baca salawat. Nah, ya kalo pas aja kalo pelajaran kita tuh. Jadi karena, jadi ujar tuh satu pacah 10, masalah roh tadi kemana aja bawa karena tuh. Satu pacah 100 karena, satu pacah 1.000 karena. Kemudian masalah sholawat, nah itulah amalannya. Jadi banyaki baca sholawat, itu aja lagi. Nah, jadi Syekh Muhammad Samman selalu di dalam zikrullah siang dan malam. Sidin musyahadah memandang waktu sidin badiri, waktu baduduk, waktu barabah, kada lain memandang di situ satu adalah kesah Allah. Mudahan kita kawa mamakai. Nya biar ilmu tu biar tinggi nang kaya apa aja pun kada kawa makai, parai. Sama pian bisi baju tuh. Bagus banar baju tapi kada pian pakai dalam lamari aja, parai, parai dah. Ya kalo? Nah, tapi lamun seumpamanya kita alhamdulillah paham. Nah, kemudian kita lazimkan, biasaakan. Arti biasaakan tuh dilatih ai. Nang nyaman banar ujar ulun tuh bangun guring. Pian bangun guring tuh nyata banar sudah kita dapat nikmat. Nah, bahwa bangun banar, alhamdulillah, masih kawa pang aku babingkuat nih. Kudat iradatnya tuh pian. Nah, limbahnya itu aku alhamdulillah kawa bangun, kamu guring ilmunya tuh. Limbahnya itu bangun guring hidup. Alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Nah, makanya waktu bangun guring itu doanya tadi nang alhamdulillah, nah Allah mahidupakan aku daripada mati. Nah, nyaman banar jadi dilatih tuh, nya nyaman banar waktu bangun guring itu kita ingat di perumahan kada lagi. Ingat di utang kada lagi, paling babinian ingat apa? Ingat burit, burit panci. Ya kalo, imbahnya bangun tuh pasti kasihan aja pang buhan babinian, luar biasa lah jasanya ya kalo. Bangun guring tuh pa ai sudah inya mamikirakan kaya apa makan laki. Kada inya makan laki, mamakan mandu pang kada. Maksudnya mambari makani laki tuh kaya apa, langsung aja tuh ka dapur tuh mananggar burit. Nah, ini luar biasa binian nih, luar biasa. Kaitu pulang, cuman babinian pulang kada kawa pulang mananggar burit lamun kada dicariakan abahnya duitnya pulang, sama ai ya kalo. Jadi babinian manghormati laki, laki hormati bini, cariakan duitnya, kaitu tuh. Nah, jadi mudah-mudahan lah kita paham lah. Nah, kamudian sadikit lagi. Ujar Syekh Muhammad Samman, "Barang siapa makan makanan kami, maka masuklah ia ka dalam surga." Mun urang kada paham tuh, pian, amun ada pisang aja maksudnya, hilang lah bawa ini. Hilang lah, bisa hilang itulah. Nah, utak situ. Nah, mun urang kada paham, urang kampung kan, imbahnya tuntung baca manakib perabot, masuk surga aja makan pisang. Ulun lah bahasanya tadi. Nah, maksud makanan makan kami, yaitu nang tadi tu nah, ingat lawan Allah, baduduk, badiri, barabah, makanan sidin itu kada balupaan. Makan sidin, makan rohani sidin, yaitu selalu diisi dengan zikrullah, ingat lawan Allah. Nah, jadi ujar sidin, maka barang siapa makan makanan kami, maka masuk ke dalam surga. Mudah-mudahan kita takumpul dengan para wali-wali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita kawa memakan makanan sidin, yaitu makanan rohani sidin, yaitu kada siang dan malam, yaitu kita selalu mudah-mudahan kawa ingat lawan Allah. Nah, di sini aja. Kemudian yang terakhir, ujar Syekh Muhammad Samman, jikalau ada hajat kita, hajat dunia atau hajat akhirat, mendapat kesukaran, maka tawajuh hati kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta kita baca tawassulnya. Maka dengan berkat karamat Tuan Syekh Muhammad Samman, jadi mudahlah serta segera kabulnya. Maksudnya, iya nang batawassul. Nah, kita jauh lawan Tuhan, bubuhan wali-wali tadi parak. Lalu kita batawassul, unda jar amun seumpamanya kena bini unda seumpamanya mulai batianan, mau baganal parutnya, baganal, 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 mau bakempes pulang baranak, salamat pulang. Nah, baca manakib kena unda jar. Ampas kalau kaya itu tah. Lalu kabul. Nah, berkat siapa tuh? Berkat karamat Syekh Muhammad Samman. Artinya itu kada Syekh Samman, kada, berkat karamat sidin. Nang sidin parak lawan Tuhan. Arti karamat amrun khariqun lil adati, sesuatu perkara nang menyalahi daripada adat. Bubuhan wali-walinya banyak bakaramat. Macam-macam karamat. Jadi ini contoh seumpamanya kita ada belajar apakah. Nah, itu kalau buat wali nah. Unda ja tahun ini lamun seumpamanya bebini, nah kan itu judulnya. Nah, selamat baca manakib Syekh Samman ja. Nah, iya tak. Nah, aku seumpamanya kena payu tokoku ja. Nah, se-M. Aku kena baca manakib ja, mengiau Guru Sairi kena. Nah, masa pian ngiau ulun toh? Itu ngarannya banajar ngarannya. Ya kalau, nah, cuma najar aja ulun kalau nya handak banajar tuh jangan kaliwatan. Saumpamanya kaya ini, kena ja aku lamun saumpamanya payu sepeda motorku 5 juta, aku handak ka Jawa ja, mana ongkos ka Jawa lo sepeda motornya, katalaluan jua pian bujuran nah, sadang-sadang. Nang nyaman mambaca manakib. Paling maadakan makanan malam ini kikira mana komandan nih. Makanan kah ada kah malam ini kikira? Komandan hilang. Mana aja? Iyalah. Nah, jadi baik makanan jangan dulu kada tahu jua nah kikira nah. Munnya kada dipadahakan langsung bulikan kena pas kada payu ya Allah. Nah, mun kikira ada aja jadi mudah-mudahan lah. Nah, jadi satu tadi berkat wali-wali, mudah-mudahan berkat khususnya berkat Syekh Muhammad Samman, hajat kita, hajat dunia dikabulkan oleh Allah. Mudah-mudahan diampuni segala dosa-dosa kita, dosa mama, abah kita, keluarga kita, jiran, masyarakat kita barataan. Mudah-mudahan berkat wali, berkat Syekh Muhammad Samman, kita hidup baiman, mati kena kita membawa iman. Akhirul kalam, kawa maucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ila hazihi niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.